pē ʻo talitali pē ke fai lotu e fāmili. Toki hoko atu ai pē. ʻOfa atu ki he fāmili ʻAmelika, ʻAositelēlia mo Tonga. Ko hono fakahekeheka eni ʻo Sione Faufoʻou Misinale Fakahua. Tuʻa ʻofa atu kimoutolu. Maʻu ʻaho lelei. Ke tau Sai ʻa ʻEmelini naʻe puke. Tapu ki he ʻEiki, tapu ki fahu, mātuʻa, maʻa e fāmili, tapu ki he ʻEiki. Mau kole ʻa e failotu ʻa e fāmili ko e tatau fakaʻosi ia ʻa e ʻōfisi ko Toketā Molitoni ki he pekia, kae ʻumaʻā e fāmili. Ko ia te mau tataki ʻa ʻetau fakafāmili pongipongi ni. Hili ni lau ʻetau himi. Te fai ʻa e tokoni, ʻa ʻetau himi. Fai ʻe he Faifekau Pule ko hono ua ʻetau lotu. Lotu ʻa e ʻEiki. Tau kelesi. ʻUluaki folofola himi, ko hono 638 himi, 638, ʻetau hiva. ʻEiki lelei, mālō hoʻo ʻofa, fou he hala faingataʻa. Moʻui ē, ka tahaʻana, ʻAlaisia mo Kolonga. Tuku ʻa faingataʻa ke haʻu, ʻoua ʻe hohaʻa ka lave mai. Tuai e kemo kuo pau, ha ivi ʻe feʻunga ai. Veesi fakaʻosi, maheni pē kae fuʻu mafai, ʻi hono ivi fakalangi, ʻe tokoni ʻetau vaivai pe fakalelu he mamahi. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo aofaki. Kae fai muʻa e fatongia ʻo e pongipongi ni. Lave ko e ʻetau fakafāmili fakaʻosi eni. Pea toki fai ʻe he faifekau ʻa e fakahekeheka ʻa e floor. Kae ʻumaʻā e pōpoaki pea mei he konifelenisi pea mo e talamonū mei he ʻōfisi ko Toketā Molitoni. Toki fai kātoa ia ʻe he Sekelitali Lahi ʻana ʻi he malanga. Ka ko ʻetau fakafāmili fakaʻosi ʻa eni he pongipongi ni ʻoku pehē ni. Talu pē pea mei Molitoni, fai mai ki he ʻaho, ngaahi ʻaho ko eni kuo maliu e ngaahi failotu. mui. Moʻui ʻoku ʻikai viki kita. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē ko e viki siʻomau tehina ni. ʻIkai ke fai taua. Tuku pē ke nau sani mo nau viki ʻa e tehina ko ē. Nofo pē he ʻaho ko eni ʻo fakakaukau pe ko e hā nai ʻa e fakakaukau ʻa e kiʻi fānau ʻa Sione he ʻīmisi ʻo e faifekau ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu. Ko e ʻīmisi ia ke fakahekeheka ʻaki ʻa ʻene folau. Mau fakahua pē fakafaifekau ʻoku tau hiki siʻi motuʻa homau tehina ni ʻo fuʻu māʻolunga. Tuku mai ki he pongipongi ni ke mau fakafoki mai homau tehina ʻi he tuʻunga totonu ʻo e faifekau. Ka ko e anga ia ʻetau kumi nonga mo kumi fiemālie, te tau sani mo viki, te tau hikihiki ʻa e ngaahi lelei mo e lavameʻa, ha ʻofaʻanga kuo hiki pepekia. Ka nofo pē ʻo fakakaukau pe ko e hā nai ʻa e meʻa ʻe foki pē mo e fānau he hili ʻa eni. Lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi fehuʻi. Nofo pē mo e kiʻi fānau he ʻaho ni, ko e hili ʻa eni ʻe kamata, pe kuo ʻosi kamata ʻa e fononga foʻou, ko ʻenau fononga without their father. Pe te nau fononga meʻa naʻa nau anga ki ai teai. Taimi kotoa pē ʻoku nau lea ai mo ʻenau tamai, Dad, Dad, tamai, tamai. Pea hoko atu ko eni te nau fakaʻamu ʻe ʻi ai ha faingamālie ke nau toe Dad ki heʻenau tamai. Pe te nau lea he telefoni, tangataʻeiki. Pea ʻoku mau filifili ʻa e ngaahi lēsoni ko eni ke fakamāʻopoʻopo ʻaki kitautolu. Kapau kuo hanga ʻe he ngaahi failotu ʻo hiki siʻomau tehina ni, lelei taha eni mau ʻalu ʻo fai e fakamāʻopoʻopo ʻaki kitautolu. Fakamāʻopoʻopo ʻaki e fāmili. Pea fakamāʻopoʻopo ʻaki e kiʻi fānau. Koeʻuhi ko e fononga foʻou ko eni ʻoku nau ʻamanaki mo teu ki ai. Ko e Chloe, moʻoni, moʻoni e ngaahi fakahikihiki kuo fai he uike ni. ʻA e ngāue ʻosi ko e velenga ʻa e tamaioʻeiki ni ʻi he polokalama foʻou ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻoku teʻeki ai aʻu ʻo taʻu ʻe 10. Ko e Tēkina ʻi Moana. Toki kakato hono taʻu 10 ki he taʻu foʻou. Ka ʻoku moʻoni ʻaupito ʻaupito e ngaahi talanoa lelei, ngaahi talanoa melie. Ka te u lau atu e ngaahi lēsoni ko eni ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo kitautolu, lēsoni pē ʻe ua, kiʻi lēsoni nounou. Ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo kitautolu, ke fakamāʻopoʻopo mo ʻetau kiʻi fānau. Fai ʻaki siʻi fakahekeheka ʻenau tamai he ʻaho ni. Pea ʻoku ou laveʻi ʻoku siʻi mamata mai mei he ope e ngaahi tuofāfine ko Melekoloa, Malupe, mo Kasivita. Ko ia, mau ʻofa atu Melekoloa, mau ʻofa atu kiate koe. Mo e pōpoaki ʻofa ki he kau ngāue ʻo e ʻōfisi ʻo Toketā Molitoni. veesi 11 ki he 13. Ko ʻeku lea fakaʻosi eni kāinga, mou fiefia pē. Mou fakamāʻopoʻopo kimoutolu. Tali ʻa ʻeku fakafiemālie, mou loto taha, mou nonofo melino, pea ko e ʻOtua ʻo e ʻofa mo e melino te ne toki kau mo kimoutolu. Mou fefekitaʻaki ʻaki ha ʻuma tapu. ʻOfa atu ʻa e kāingalotu kotoa pē. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. Pea mo e lēsoni mei Mātiu vahe 25, pea ʻi he veesi 21. Ko e talanoa ʻo e tufa talēniti. ʻOku meʻa e talanoa ko ia. Naʻe tufa ʻe he ʻEiki ki heʻene kau tamaioʻeiki e ngaahi talēniti. Pea ō e niʻihi ʻo e kau tamaioʻeiki ʻo ngāueʻi ʻa e talēniti ʻo toe maʻu mai e ngaahi talēniti kehe. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe ʻikai ke ne ngāueʻi e talēniti ke toe maʻu mai mo ha talēniti ʻe taha. Ko e veesi 21, hā ai e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he tamaioʻeiki naʻe loto lelei mo loto tō ke ngāueʻi ʻa e talēniti, ko e koloa naʻe ʻoange ke ne ngāueʻi. ʻIa Mātiu vahe 25, veesi 21. Pea meʻa mai ʻe heʻene ʻEiki, Mālō, siʻi tamaioʻeiki lelei mo loto tō. Kuo ke loto tō ʻi hoʻo pule ʻi ha ngaahi meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke pule ʻi ha ngaahi meʻa lahi. Hū koe ʻi he fiefiaʻanga ʻo hoʻo ʻEiki. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo hoʻo ʻEiki. Naʻe tokanga ʻa Paula ke fakamāʻopoʻopo e kāingalotu Kolinitō hili e lolotonga e ngaahi fakafelekeu naʻe fai ʻe he ngaahi fakafeʻātungia lahi. Pea mahino pē mei he ngaahi ongoongo naʻe maʻu ʻe he ʻaposetolo kau ki Kolinitō, kuo hulu ʻa e moveuveu, pea hohaʻa pea mo e loto ʻo e kakai, felekeu siʻenau fakakaukau ko fē meʻa te nau tui ki ai, fē meʻa te nau lotu ki ai, fē meʻa te nau hū ki ai. Moʻoni ko e ʻOtua ʻoku nau lotu ki ai, tui e fehuʻi ia, nofo mo e fānau he ʻaho ni. ʻA e fehuʻi mahuʻinga ko eni, why they die so young? Mālōlō eni Sione, taʻu pē eni ʻe 50. Why he died so young? Ko e fehuʻi pē ʻoku nofo mo e ngaahi fāmili lahi ʻo ka hoko ha pekia, why? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku hoko ai e faingataʻa ko ē? Meʻa pē ia ʻoku angamaheni tō e ngaahi faingataʻa. Hoko e ngaahi fakatamaki. Pea ko e fehuʻi ʻoku fai lahi ʻe he kakai tokolahi, ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua? ʻOku ʻi fē ʻa e ʻOtua? Meʻa pē naʻe tokanga ʻa e ʻaposetolo ki ai ʻo fakamāʻopoʻopo kimoutolu. Koeʻuhi God suffers with us. Ko e ngaahi mamahi kaungāmamahi ʻo Kalaisi. Hifo mai ʻa Kalaisi ia ʻo pekia ʻo lahi ange mamahi ko ia ʻi heʻetau ngaahi mamahi, koeʻuhi ke tau kaungāmamahi mo ia. Ko e talanoa ʻo e tufa talēniti, nofo e fakakaukau ʻo e vahe 25, tamaioʻeiki lelei naʻe ʻoange kiate ia e talēniti ʻe nima, tolu. Pea naʻe ngāueʻi ʻa e nima ko ia toe maʻu mo e nima kehe. Ngāueʻi e tolu ko ia toe maʻu mo e tolu kehe. Ko eni e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki. Siʻi tamaioʻeiki loto tō, angalelei mo loto tō. ʻOku ke loto tō he meʻa siʻisiʻi, ko ia te u fakanofo koe ʻo pule ki he ngaahi meʻa lahi. Telia naʻa faifai kuo ʻalu e kiʻi fānau ʻo ʻīmisi siʻi faifekau ni ko Sione Tēvolo, ko Sione Tēkina. Pea telia naʻa ō e kiʻi foki kiʻi fānau he ʻaho ni mei Tuʻilupapai. Ko e siana taʻelefia ʻa ʻenau tamai ia. Kae tuku muʻa ke u hanga ʻo fakaʻīmisi ange ʻa e natula mo e nāunau ʻo Sione naʻa lava ke foki pē mo e fānau. ʻO tefito he foʻi lea ʻe ua ʻi he vahe 25 veesi 21. Siʻi tamaioʻeiki lelei mo loto tō, goodness and faithfulness. Kuo ke loto tō he meʻa siʻi, ko ia te u fakanofo koe ke ke pule ki he ngaahi meʻa lahi. Lelei mo e loto tō, goodness and faithfulness, ʻoku ou tui ko e uho ia ʻo e ngāue naʻe fai ʻaki ʻe Sione Faʻufoʻou Misinale ʻi heʻene ngāue ko ʻene taliui ki he ui naʻe fai ʻe he ʻEiki. Naʻe haʻu pē mo hono kiʻi talēniti taha. Kiʻi talēniti taha ko ia ʻoku fie fakamāʻopoʻopo ki ai e ngaahi tokoni kuo fai he uike ni. Matāpule, loto lelei mo loto tō. ʻIo, naʻe loto lahi pē ia, ka ilifia ʻo heka he vaka, he tupu. Feʻunga pē ia mo Sione ko e kiʻi motuʻa naʻe tupu hake ʻi Haʻapai. Pea naʻe tuku pē ʻe Sione ʻa e meʻa kotoa ʻo ʻapi. Kae ko au ke ui fai he ʻEiki maʻana ke hoko ko e faifekau. ʻI heʻene hoko ko e faifekau, ʻoange he konifelenisi kiʻi ngāue siʻisiʻi ko ē. Kiʻi ngāue valevale, kiʻi ngāue ngali taʻemahuʻinga. Tau fakahingoa ko e Tēkina ʻi Moana. Tau faingofua pē Tēkina ʻi Moana. Faingofua ʻaupito, ʻaupito Tēkina. He ko e natula e Tēkina naʻe fai ʻe he faifekau ni, naʻa mou ʻofa ʻaki ange pē ʻa e koloa lahi. ʻE ngāue fakatamaioʻeiki ʻa e faifekau ni, ʻe fakaaʻu ʻa hoʻomou ʻofa mo e koloa kotoa naʻa mou ʻofa ʻaki ange maʻa e polokalama Tēkina ʻo aʻu ki he silipa. Naʻe kau vaha holo ke fakaaʻu ʻa e ʻofa fou ange ʻe Tēkina ki he kakai faingataʻaʻia ʻi Tonga. Pea naʻe kamata pē pea mei Haʻapai ʻi he 2014, Cyclone Ian. Fai mai, mai ki he 2018, Cyclone Gita. Hoko mai ki he taimi ʻo e Covid-19, mo Cyclone Harold. ko e fakamuimui, ko e Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, volcanic eruption. Pea naʻe fai ʻe Sione ʻa e kiʻi ngāue lelei ko hono fakaaʻu ʻa e ʻofa, ʻa e goodness, ʻa e kakai mei muli mei tuʻapuleʻanga, ʻi he koloa mo e paʻanga. Ne loto tō ʻi heʻene tui mo ʻene falala ke fakaaʻu ʻi he masiva pea mo e tukuhāusia. Tau ō pē ʻo sio he kiʻi ngāue mo e kiʻi folau ʻa e tēkina. Tau mai ā ke mou ʻilo. Pea ʻoku ou tui, kaunga ʻene uesia ko ia, tuʻu ia e faingataʻa ko eni, pekia ʻa e faifekau. Ko Sione ʻoku lele ki uafu ke clear e container ʻoku ʻoange. Mou meaʻi mamafa ʻaupito ʻaupito ʻa e cost of living ʻi Tonga. Ko e meʻa ke tute mo CD mo e hā fua, ko e mamafa. Ka ʻi he loto tō e faifekau ni, pea mo ʻene faithfulness, naʻa ne lava pē ʻo convince ʻa e puleʻanga ke nau fakatatafe ʻa e ngaahi fiemaʻu ia ʻa e puleʻanga ke fai, ke hili ia ki he mahuʻinga e koloa naʻe ʻoange taʻetotongi ke tufaki ʻa nautolu faingataʻaʻia. Mālie ʻene founga, naʻe tui ʻa Sione ʻi he meʻa naʻe ki he tefitoʻi moʻoni naʻe malangaʻi ʻe he faifekau pē mei Haʻapai. Pehē ʻe he faifekau ko eni, ʻi Tonga, ko e laine hangatonu ngaofe. Pea ʻuhinga ʻa Sione, ki he pālangi, ʻio, ʻio, ko e ʻikai, ʻikai. Ki he Tonga. Pea ne ʻikai ʻa e Tonga, ʻi ai pē founga ʻa e Tonga ia ʻe ʻofeʻi ai ʻa e ʻikai ke ʻio. Taimi taha ʻoku hāsilo ai ki haka, lele mo ia ki he potungāue ʻo ʻalu ke kai kau ngāue. Kai ko e takitaki ia. Feʻaongaʻaki, feongoʻiʻaki, fefakahoungaʻaki, pea naʻe fai ʻe he faifekau ʻa e meʻa ko ia. Pea naʻe tui e faifekau, ko e ʻofa ki he siʻi kakato. Talanoa heni tamasiʻi ʻanepō, ʻi he container naʻe ʻomai mei Pilitānia, ko e tute naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 6,000. Ko e maau ia ʻene ngāue ki ai. Ko ʻene foki mai, ko e faifekau ko ʻene tala ange, te ke lava tokoni mai. Talaange ʻe Sione, mai pē ke u ʻalu ʻo kai. ʻAlu siʻi faifekau, naʻe totongi pē polokalama ʻi he tēkina paʻanga 1,000. Fakahifo mai ko e koloa ko ē, ko e tāpuaki ʻa e ngaahi siasi. Goodness and faithfulness. Pea kapau ko e uho ia e moʻui siʻi faifekau ni, naʻe loto tō pē he meʻa siʻi, loto tō he meʻa lahi, pea fai lelei pē, pea loto tō pē ke fai neongo e mamafa. Ko Sione ʻoku ʻalu ʻo ʻomai container. Ko Sione ʻoku siʻi haʻu ʻo fakahifo container. Ko Sione ʻoku siʻi haʻu ʻo fakaheka he meʻa lelei. Ko Sione ʻoku fakaheka he vaka. Ko Sione ʻoku toe heka he vaka mo e meʻa lelei, ʻo toe fakahifo ʻo aʻu mai fale ngaahi fāmili. Ko e faifekau ko eni tēkina, mo e faifekau pule ʻo Kolomotuʻa, mo e motuʻa, mau ʻela ʻōfisi pē mautolu, mo e nima maʻa. Siʻi faifekau ni tau mo e faingataʻa ʻo e ngāue, mei taʻu ʻeni 10, fai e siasi tēkina ʻi moana. ʻOku ou fakaʻamu ke foki ʻa Malia Domitila, mo Sione Junior mo Kawa, mo ʻAna Kasivita mo Lisia, mo Saimone mo Vilifolau, mo e ʻīmisi ko eni ʻo ʻenau tamai. He was a person of goodness and faithfulness. Meʻapango, ngata pē moʻui ʻa e siʻi faifekau taʻu ʻe 50. What happened next? Sione, ko e hingoa ʻo Sione ko e fakafoʻou, e talanoa misinale, e ʻuhinga e fakafoʻou, naʻe hangē ʻoku mau tui he fakakaukau ko ia. Naʻe totonu ke fakahua, kae pehē pē ʻenau motuʻa, tuku pē ke nau ngata he misinale, naʻe talangataʻa, pea fakangata ai. Kae fakahingoa ʻe Tōmasi ko e fakafoʻou. ʻOku ou nofo fakakaukau pe ko e hā koā e meʻa fakapilitānia ki he fakafoʻou. Pe te tau lau ko e remake, redo, pe ko e renew, pe ko e hā pē. Ka ko e fakafoʻou, ʻAloma naʻe sitofa ia he taha ʻi he fakahua, Sione ʻAlo fakahua, ko e ngaahi ngāue fakafaifekau. Ka ko e misi ko ia mei heʻenau motuʻa, hoko ia he foha ko eni. ʻE mahalo naʻe ʻuhinga ʻene fakahingoa ai Sione Fakafoʻou. Fakafoʻou ʻa e misinale. Hū ki he ngāue fakafaifekau. Taʻu pē eni ʻe 50, pekia siʻi faifekau. Ko e fehuʻi ko hai te ne hoko atu ʻi he misinale ʻa e fakafoʻou kuo kamata ʻe he faifekau. ʻOku ou tui ko e pole ia kia Sione mo Kawa, ʻa Maui Folau. Pe kuo mahuʻinga kiate kinautolu he ʻaho ni pe ʻikai, ʻofa pē, hanga ʻe heʻetau ngaahi tokoni mo e ngaahi fakalotolahi he ʻaho ni, fakalotoʻi mo fakaivia kinautolu ke pukepuke e ngaahi foʻou kuo faʻu ʻi he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Kae tali fēfē e fehuʻi ko ē, why they die so young? Goodness and faithfulness. Te u fakaʻamu ke lau pē muʻa e kiʻi quote ko eni, fanongo ki ai e fānau. Feʻaveʻi pē mo e fehuʻi. Meʻa ʻoku nau mate ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku nau mate ki ai, ke siʻi ai siʻemau tamai meiate kimautolu. ʻAna Kasivita. This is what I would challenge you with. There are only two ways to live your life. One is as if nothing is a miracle. The other is though everything is a miracle. The idea is not to live forever, but to create something that will live forever. Ngata moʻui ʻa e faifekau ni, but he created something that will live forever. The memories of him, the legacy that he left. Ke poleʻi ʻaki kimoutolu fānau. We make a living by what we get, and we make a life by what we give. Some are bound to die young. By dying young, a person stays young in our memories. Pea fakaʻofoʻofa ange Siʻi mate kei siʻi ʻa e faifekau ni, he te tau manatu fuoloa Sione Taʻunimanoa, Sione Tēkina, Sione Fakafoʻou Misinale. Ko e tamai fakaʻofoʻofa mo talavou, tamai angalelei, loto tō, goodness and faithfulness. It is hard to turn the page when you know someone will be in the next chapter. Pea ʻoku ou tui ʻe faingataʻa ke huke e peesi foʻou kamata he ʻaho ni, knowing that your father won't be there. The story must go on. The legacy lives on. In the end, it's not the years in your life that counts, it's the life that you put in your years. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ʻikai lauhia ki ai ʻe Sihova, ʻi hono laumālie ʻoku ʻikai ha kākā. Kau fai taʻeʻiloa ʻoku fāfā ʻoku hala. Ko e tui ʻoku faingofua ʻi he ʻalu ʻo mamata. ʻI he ʻoku ʻuli mo e ʻOtua, ʻe fononga tokotaha ʻi he maama. Sīsū ne ui muʻa, haʻu kia au, haʻu kia au. Ko e lelei ʻoku kumi ki ai ʻe ʻikai maʻu ʻi māmani. Loto hohaʻa ʻoku kumi ha nonga, haʻu kia au, haʻu kia au. Hala e meʻa ʻa māmani, lepa pē ia kuo foa. Siʻi toe loto he fua ʻo moʻuhia, haʻu kia au, haʻu pea te u ʻoatu hoʻo fiefia. Pea ʻikai ha kei mafasia. Manatu, kuo totongi hoʻomou angahala, kuo haʻu eni ke fakaʻatā kotoa kimoutolu mei hoʻomou mala, ka mafasia, mou haʻu kia au. Tauange ke toka siʻi faifekau ni he nonga mo e fiemālie. Ke ʻomai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ʻene fakafiemālie, fakamāʻopoʻopo ʻaki kimoutolu. ʻOfa atu ʻaupito ʻaupito ʻi heni maʻa e fānau, ʻofa atu Sinai, ʻofa atu ki he tuofāfine, ʻofa atu ki he fāmili, fakamolemole ka ʻikai ke mau lava ʻo lau e hingoa. Ka mau ʻofa lahi atu ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu. Goodness and faithfulness. Nāunau ia ʻo e tamaioʻeiki ko ena. ʻOku ne loto tō he meʻa siʻi. ʻOku ne loto tō pea ʻoange maʻana ʻa e tāpuaki, fiefia, feʻao mo e ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō. Te tau toe hiva ʻi he 506 e himi. 506. Monū ē, ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa, ʻoku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono foa. Mafasia. Tau lotu. ʻOtua Mafimafi, mau lau monū mo lau tāpuaki, mau aʻusia e pongipongi fakakoloa ko eni. Mau fakafetaʻi ʻEiki he taulamahala ʻa e ʻAfiona, ke kei ʻomi ʻa e moʻui, ke ʻinasi ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei pē houʻeiki. Ke ʻomai e fakalāngilangi ʻa e fahu. ʻUlumotuʻa ē ke ʻomai siʻi fāmili. Uitou ke ʻomai siʻi fānau. Mau kau fakataha he fakamālōʻia ʻa e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke tuku ke mau ʻinasi he pongipongi ko eni. Ko e laʻā ē, talu ʻemau fononga mai, uike ʻe ua, ʻaho eni kuo fokotuʻu ke fai ai ʻa e fakamāvae mo e tamaioʻeiki. Ka ʻoku mau fiefia pē. Mau fiefia pē, ko e talanoa ia ʻo e pongipongi ko eni. Ko e talanoa pē ia ʻo e ikuna e fononga kuo mau fai. Ko e lea pē ia kuo fai ʻe he ʻaposetolo. Ka hili eni ko e hā e meʻa te mau fotu atu ʻaki? Ko e talanoa ʻa e ʻaposetolo. Fakamāʻopoʻopo kimoutolu. Mou loto taha, mou laumālie lelei. Pea fai ʻa hoʻomou fononga, hoko atu ʻa e fononga. Ko e anga pē ia ʻo e fononga ʻa e tangata. Heʻikai faifai ange pea mau fononga ai pē ʻo taʻengata. Talamai ʻe ʻi ai pē ʻaho, ʻi ai pē ʻaho ʻoku mau afe ai, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Uike kuo mau sītuʻa ki ai mo e talanoa pē. Talanoa pē ʻi he loto fale ʻo e ʻōfisi Molitoni. Talanoa pē he tamaioʻeiki ko ē. ʻAho eni, ʻe tolu nai pe fā ʻemau ʻi he loto fale ni, ʻi muli ni, ʻo talanoa pē he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko ē. ʻE pongipongi pē ʻo e fakamāʻopoʻopo. Pongipongi pē ʻo e tukutuku hifo kimautolu ke mau siofaki atu ki he kahaʻu. Ka hili leva ʻa ʻemau feʻaʻao mo e tamaioʻeiki ni, ko e hā ʻamautolu ʻe fai? Talamai, fakamāʻopoʻopo. Pea fakatahatahaʻi ko e kakai pē taha. ʻA e kāinga pea mo e fāmili, ke māʻopoʻopo pē ʻa e fononga, ko e fononga ʻoku fai ki ʻitāniti. Tāpuaki mai ʻEiki he ʻaho ni. Mau lotu ke ke hangai mai, fofonga mai ʻa e ʻAfiona. Ko e ngaahi akonaki ē kuo fai ʻe he sekelitali ʻo e Potungāue. Mau kole pē ʻOtua tuku muʻa ke tongi ʻa siʻi loto ʻemau fānau. Tongi ʻa e loto ʻo e fāmili. Ko e tamaioʻeiki pē ia naʻa ne fai pē ʻa e lelei taha naʻa ne fai. Ko ʻemau fakaʻamu pē ia ʻEiki ke foki mai hoʻo tamaioʻeiki. He naʻe ʻi ai pē taimi ia naʻe fakamaau koe ke fai toki e ngaahi fatongia ʻi he ngaahi tapa kehekehe. ʻI ai pē taimi ia naʻa mau fiefia ai. Mau lotu ia ʻaho ko eni, mau fakaʻamu pē ke mau kau fakataha mo e Saame mo mau hiva ai. Mau kei monūʻia, koeʻuhi ko ʻemau maʻu ʻa e ʻAfiona. Ke tuʻu he ngaahi meʻa kotoa pē, ke ʻomi ivi, ke ʻomi kelesi. Fakalahi ʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē. Talamai ʻe he folofola, ʻaho kotoa pē naʻe siʻi tangi pē ʻa Tēvita he mole hono foha. Ka ʻi he hili ko ia e fatongia, naʻa ne tuʻu ke hoko atu ʻa e fononga. ʻAho ni ia, ke mau loto lahi, ʻoku ʻikai tuēnoa ʻemau ʻamanaki, he ʻoku mau kau mo e ʻAfiona. Tuku mai ha faingamālie ʻo e ʻaho, ke lava ai ʻemau fakalāngilangi, ke fakatupu ʻa e ʻAfiona. Ka faingamālie e hala fononga, ʻikai ʻumaʻā e ngaahi tapa kehekehe ʻoku toe, ke mau fakalāngilangi pē, ke fakatupu ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Teu e koloa folofola, koeʻuhi ko e fakahekeheka hoʻo tamaioʻeiki. Ke mau kei mānava mai ʻa e folofola ko ia. Pea hoko ia ko e meʻangāue lelei maʻa kimautolu, ke fononga atu ʻaki e fononga hala ʻoku fai. Ko ʻemau lotu ia he pongipongi ko eni. ʻIkai ʻumaʻā e ngaahi telefoni, pea mo e pōpoaki ʻofa kuo ʻomi pea mo homau kāinga. Siʻi kau nofo he Panili. Tala atu homau ʻofa. Siʻi tolu kae ʻumaʻā e fānau, mau ʻamanaki atu ko e ʻaho ē. Talamai ʻe he vāhenga ngāue, Faifekau, fakahoko atu ʻemau ʻofa atu. Mahino pē ko e ʻaho eni, fai ai e fakahekeheka ʻa e tamaioʻeiki. Mau ʻofa lahi atu ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau, ki he tokoua kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine. Fakatauange pē ke ʻi ai ha ʻaho, kahaʻu e fonongaʻanga, kuo toe hoko mai ha Sione misinale. Kuo toe hoko mai ha Sione fakafou misinale. Ke hoko atu e ngāue ʻi he siasi, ʻi he fonongaʻanga. ʻOtua Māfimafi, tāpuekina mai Faifekau Pule Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Mo e teu ke fai e ngāue ʻo e ʻaho ko eni. Mau lotu pē ke ke tataki, ke ke takimuʻa ʻiate kimautolu. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku mau hanga fakakaukau ki ai he ʻaho ko eni. Ke takimuʻa ʻiate. Ko ʻemau lotu ia ʻe ngaahi meʻa ʻikai aʻusia ʻemau lotu. Fakalotu pē ʻa e ʻAfiona. Mau fai e lotu ni tuʻunga ʻi ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi fakaʻosi ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau fakafāmili, ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki naʻe foaki mai, ke ʻaonga ki he fāmili, siasi, pea ki he fonua foki. Kole ke tau hivaʻi tuʻo ua pē ʻa e 460. Tautau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu mo e fāmili, ʻo aʻu hili ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Sio lahi. Ia, ia me te fai malanga. Ko tā. Ko tā kai hala ko. Kai. Tama ti ulo tama fai fai loki. Tama i pō hai ko. ʻE tamaiki, ʻe fata meʻa. Fata tu hene, na remu, so. Fata tu hene. e hiva talitali pē eni ke fai malanga he hiva. Taimi Nuʻusila. Hiva. Tau hiva pē eni ʻo fakaʻaho pē talitali ke malanga. Ko fānau. Sio eni. Kiʻi lepe holo pē. ʻAlo Sione ia, ʻAlo Sione mālōlō. Hallelujah. Vavaʻu Vahe 1. Mālō. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo ne pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ʻe pehē ʻa e kakano, te u mamata kia ʻEloa. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea hoku kuni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. ʻA e mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻUluaki ʻo e folofola himi ke tau hiva ai, 406 ʻo e folofola himi, 406. ʻA koe mei he taʻeʻiloa ʻoku ou puke ni ki ai. Neongo te ta fuoloa ʻo pau pē hoku ʻatamai, ʻe ʻikai te ke tuku au, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. ʻIkai ko koe naʻe pehē ke u fou mai ʻi he hala ni? ʻE ʻikai ke ke tukuʻau, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. ʻE ʻikai ke ke tukuʻau, he naʻa ke folofola pau. Ko koe te ke muʻomuʻa, ʻo ʻikai te ke tukuʻau, kae ʻoua ke ke ʻomeia ʻi hoku ʻapi taumaʻu. ʻOtua Māfimafi, ʻAfiona, ko e hala folau ʻo e ngaahi kuonga. Ko ia ʻoku tali ki ai ʻa e toʻutangata mo e toʻutangata. ʻI he taimi ʻoku fasi ai hono siva, ʻo manuka ai e fono, vaka ʻoku fai ai ʻemau folau. ʻOku fakatākoto ʻemau tuʻamelie mo e ʻamanaki ʻi ha potu ʻoku malu hangē ko e ʻAfiona. Folau ʻoku mau fai, ʻAfiona pē naʻe fakataloni. Fai ʻemau tukutuku mālie mei taulanga. Tofa mo e siate folau. ʻI he taimi lahi ʻoku mau fai noa pē, kau mai ʻa mau laveʻi ʻa e fakalilolilo ʻoku tali mei he tuʻa peau ʻo mau felōngoaki. Ka ʻi he fasi ʻo mau funga vaka, mau inu ʻa e fisi ʻo e naua, hifo tamaki ʻi he taimi ni. Ko e lotu ai pē ia ke ui kimautolu. Mau fanongo ʻi he ngaahi efiafi kuo mau sīpinga ki ai, pea mo onopooni, ʻa e talanoa ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Ngāue naʻa ne fai ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa ne fakahoko fatongia ai. Ko e taliui ki he ngāue ʻa e Siasi, ko e taliui ki he ui ʻa e ʻAfiona. Pea kuo huekina ʻi heʻemau talanoa ʻa e tala ʻo e tēpile. ʻAlomālie ia ʻo ʻemau moʻui, ko e tēpile pē ʻoku fai. Taimi ʻe niʻihi mau maʻu hala, tokua ʻoku mau ʻilo ʻa e poto ʻoku fai ki ai. Ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e poto ʻoku mau fou mei ai, ʻa e taulanga ʻoku mau hū ki ai. Pea taimi hangē ko ia ʻoku mau lōmekina ai ʻi Saione, ʻai ke mau faʻa malava ke matutaki ʻa e houfonua. Ke fai ʻa e tukuloto. Saame ʻoku mau hiva ai, ʻa e pole ʻa e taha. ʻO laveʻi ʻe he ʻAfiona ʻa ʻene moʻui mo hono loto. Pea ʻikai tuku. Neongo ʻa e fekauʻaki, neongo ʻa e ngaahi pole kehekehe ʻi he ngāue ʻoku ke ui ki ai ʻa kimautolu ni, ka ʻikai tuku. Taumaiā ʻe lava ʻo tuku ʻa e vaka kae fai atu. Pea heʻikai tuku au kae ʻoua ke ʻofa. Fakafetaʻi ʻe ui ʻa e taha, kae tuku mai ʻa e taha. ʻO heni koeʻuhi ko e tokoua faifekau ko eni, ko e tamai, ko e husepāniti, ko e tehina, ko e tuongaʻane. Pea ʻoku mau ongona pē ki ai. ʻOku mau laveʻi pē ʻa e loʻimata ʻoku tafe. Kae fēfē ko homau kakano mo e toto? Meʻa pē ʻoku mau laveʻi, pule ʻa e ʻAfiona ʻi he fale ʻo e ʻEiki. Pea mau tuʻo kātoa. Pea mālie ʻa e tuʻunga ni mau fakataha ke fai lotu makehe, fakafetaʻi ko eni. ʻE ui ko e ngāue mo e moʻui Sione Faufoʻou Misinale Faufoʻou. Meʻa heni, tangataʻeiki Sekelitali Lahi ʻa e Konifelenisi Siasi Uēsiliana. Ko e faifekau pule, ko e tokoua faifekau, mo e fafine. Toenga fāmili mo e heni. Mo e kaungā fakamoʻoni ʻi he taliui naʻe fai ʻe Sione ʻi he moʻui pea mo e pekia. Pea neongo ko e mole kāfakafa ʻi he uitou kae ʻumaʻā e fānau, mau fakafetaʻi ʻi heʻemau tangataʻeiki. Mau kole pē ha ivi ʻoku lahi ke matuʻuekina ʻaki ʻa e haʻahaʻa ʻo e ui kuo fai. Fanongo ʻa e ʻū motuʻa mo e fahu. Kāinga tautonu, tautonu. ʻI he tofa ʻa e ʻAfiona homau hala, fai ai ʻemau folau. Mau ʻoatu atu e ngaahi mamafa ʻo e pongipongi ni ʻi he foaki ʻa e kelesi ʻa e tamaioʻeiki, pea mo e mānava ʻoku teu ke fakakoloa ʻaki e fāmili mo kimautolu. Tāpuekina mai ʻa kimautolu kotoa pē, hoko ai e lotu ʻo e pongipongi ni, ko ʻemau fakataha pē ke manatu, ka ko ʻemau fakafetaʻi mo e tōmelie. He ʻoku kei tō kai kolo ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Kauvā Folau Ua mo Hoʻo ʻAfio, ʻi he vaʻa folau ʻe takitaki tonu ʻemau meʻa, ʻe ʻoua ke mau taulaʻi ʻi ʻitāniti. Fakakātoa ʻemau lotu, huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e polokalama ua ki he pongipongi ni, ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Te ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, te ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he fuʻu ʻa e tangata mei he vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi ho vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea ko e uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi, ʻoku nau hangē ha mukaʻi musi ē. Pongipongi, lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo, pea mate. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻui tāpuhua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaonga, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. Kuo pale ʻemau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi ʻemau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū ʻe aʻu nai ki he 80. He ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau ko hono mamafa? He ko e lahi ʻo tuputāmaki ʻo taau mo ngeia. Hoko mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki Kofutu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa. ʻE mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ʻo langilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ke ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Fakafofonga atu e fakamālō, ʻa e hiva mo e tau hiva, hiva fakalāngilangi kuo fai. Ko e ngaahi potu folofola pea mei he ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 15. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa, ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻano ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻano mo e fili fakamui ʻa mate, he ʻoku lau naʻa ne tuku ke ʻi hono lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te ne haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoi tenga pē, ha uite nai pe ha kau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, ʻe tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻĀtama, ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tuʻu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua tangata ko e tuʻu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tuʻu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tuʻu fakalangi. Pea hangē ko ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tuʻu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. Ē, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosi ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻOtua ʻo ʻOna, ʻi he pō ni mo e kahaʻu. Tapu ki he fānau mo e mokopuna houʻeiki. Tapu kia Kofe mo Afeaki, Mafihiva, Mailau, mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tapu ki he Sekelitali Paʻanga, Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa, mo e kau folau kuo mou muimui mai he ʻofa ʻi tekinga. Tapu ki he Faifekau Pule mo e Vahefonua Nuʻusila. Tapu ki he Fahu, tapu ki he ʻUlumotuʻa, mo e kāinga ʻofa kotoa. Tapu ki he kau setuata mo e siasi, kaungāmeʻa, kaungā moʻui ʻo siʻemau tamai. Tapu ki he pekia, Faifekau Sione Fakafoʻou Misinale. Talangataʻa hē ʻo fai ki tuʻa, kau talanoa ki he tupuʻanga ʻo ʻemau tamai, ko e makatekina. Ko e kiʻi fakamatala ʻa Faifekau Sione Fakafoʻou Misinale. Naʻe fanauʻi ʻa Sione Fakafoʻou Misinale he ʻaho 20 ʻo ʻEpeleli, 1973. Pea ne tali ko au, siʻono ʻeiki, he taimi 2:30 ʻi hengi, Tuʻapulelulu, 27 ʻo Siulai, 2023. ʻI he falemahaki Vaiola, Nukuʻalofa, Tonga. Ko e mālōlō eni ʻa Sione Faufau Misinale, ʻi hono taʻu 50, māhina 2, mo e ʻaho ʻe 26. Ko Sione Faufau Misinale, naʻe tupu mei he ongo mātuʻa, ko Malia Tongitila Tongaolevai Misinale, Panganonu, mo Haʻamoa, mo Nomuka. Ko e tangataʻeiki ko Saimone Hōtini Misinale, Pongai Naotea Haʻapai, mo Niuatoputapu. Ko Sione Faufau Misinale, ko e siʻisiʻi taha ia ʻi he fānau toko 10. Ko e lahi taha, ko Lisia Manupau, ʻAnakasilita Tuʻakimoana, Salesi Misinale, Vaituʻutala mei Moʻunga Faletau, Tupou Loaku Tapongi, ʻUngapō Misinale, Feau Moeata Lataimuʻa, Vika Fuakatoa Maʻulupe, Melekoloa Keilotu Fakahua, Sione Faufau Misinale. Ko Sione Faufau Misinale naʻe ako ʻi GPS ʻa Pangai Hihifo, Haʻapai, Kolisi Tāufaʻāhau ʻIlolevu, Kolisi ko Tupou, ʻo fakaʻosi ʻene ako Kolisi Tohi Tapu Siaʻatoutai. Naʻe ʻuluaki maʻu hoa ʻa Sione Faufau Misinale kia Keleni ʻo Haʻasini, ʻo ʻi ai ʻenau fānau ʻe toko tolu. Ko Malia Tongitila Misinale, Sione Misinale, Kava Misinale. Naʻe toe maʻu hoa kia ʻEleni Tuipulotu ʻo Koulo, Haʻapai mo Niuaʻeua, ʻo ʻi ai ʻenau kiʻi fānau ʻe toko ono. Ko ʻAnakasilita Misinale, Lisia Manupau Misinale, Saimone Hōtini Misinale, Viliami Foliaki Misinale, Mary Ann Halamehi Lātū, mo Losa Luha Misinale. Ko e fānau kātoa ʻa Sione toko hiva. Naʻe hoko ʻa Sione Faufau Misinale ko e faifekau hoko ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e tumutumu ia siʻene ngāue. Ko ʻene tali ko au eni ki he ui, he ngāue ʻEiki mo e Siasi. Tamaioʻeiki ʻoku hangē ko e lau. Vale, kae feinga pē ke kau he lau. Naʻe ʻikai taau ia mo e fatongia. Ka naʻe feinga pē ke kau. Ko e feʻauga, neongo e taʻefeʻunga, tōnounou, mo e taumaʻusia he taimi lahi. ʻIo, naʻa ne hoko pē ko e sevāniti taʻeʻaonga ai pē. Hala ha taʻau ke fakamālōʻia, ke fakamālōʻia ai pē huafa ʻo Sihova. Kāinga mo e maheni, kuo mou fiemālie. Kae kehe, ko Sione ʻoku kole atu kiate kimoutolu. Neongo e lahi e hingoa ʻo Sione Faufau Misinale, naʻe ui ʻaki e fāmili, maheni, mo e kakai, pea aʻu pē ʻo ui ʻaki kimoutolu fānau. Naʻa ne malimali pē mo tamai, koloa pē ke tau fiefia. Naʻa na ui ko Sione Tēvolo, Sione Tēkina, ka ʻi he ʻaho ni, ko Faifekau Sione Tēkina ki Hilo. ʻOku ʻikai ko Sione Tēvolo, ʻoku ʻikai, ʻikai. Ko Faifekau Sione Faufau Misinale. Sekelitali Lahi mo e kāinga ʻofa. Ko e hingoa ʻo ʻemau tamai, taʻeʻiloa mo masiva, ko Sione Faufau Misinale. Ke hoko ko homau ʻuhinga ko e koto fakafoʻou. Folau ā siʻemau tamai, mau mate ʻofa atu. Mālō e faingamālie. Ua e folofola himi, malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Ko hono 582 ʻo e folofola himi, 582, mou meʻa hake ke tau himi. ʻOku mau ʻilo. mo ngafa ai. Ke hanganaki sivi he taimi fua pē. Naʻa mo hoʻo fakapele ʻe ʻikai siʻi langaʻi. Kae fai pē honau ʻeke ʻo tō ʻa e ʻahi. Fakakonga ʻoku mau fakaʻamu ke ʻoua ʻe toe feia ha lea, ha fakakaukau, ha ngāue ʻoku hia, ke tā pē ʻa e tefito, ʻa e aka ʻo e kovi, ʻa e angahala lilo, ʻa e holi. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū, naʻa ke pole ke fakangata hia. Ko e hala ia kuo mole, lava ʻa e vetekina. Kae ʻai pē ke ka ʻanga, kae maʻu kotoa moʻou. Kae hoko homau anga ko e koto fakafoʻou. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi, ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ko e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo e pekia, Faifekau Sione Fakafoʻou, Misinale Fakahua. Kuo toutou aofaki e tala fakatapu ia ʻi he pangai ni, talu pē mei he pō kuo tau situʻa ki ai, pea Pehē foki he fakatapu kakato kuo fai he piokalafi. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga pē muʻa ai. Ka ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā Mafiu ki he lotu, ʻe kau matāpule naʻa nau fakafeʻao mai he pekia, ko Kofe, mo Afeaki, mo Mailau, Mafio. Pea ʻoku tau fiefia ʻo tau kau fakataha eni, faifekau pule ʻo e Metotisi, vahefonua Aotearoa, pehē foki he faifekau pule ʻo e Ako Tohi Tapu. Pehē ki he faifekau pule ʻo e vahefonua Nuʻusila, pea mo hono kau faifekau. Tau fiefia foki mei he kau faifekau naʻa nau fakafeʻao mai ʻa e faifekau pē mei Tonga. ʻE talēkita pule ʻo e paʻanga pea mo e koloa ʻa e siasi. Pea pehē ki he Sekelitali Kosilio, faifekau pule ʻo e vāhenga Kolomotuʻa. Pea mo e faifekau ne tokangaʻi ʻa e tēkina, nautolu naʻa nau kaungā kotoa pē pea mo e faifekau misiona. Pea ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē Fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, mo e ongo fāmili. Ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau, moutolu lava mai ki heni, moutolu pē ʻi he ope. Tau fiefia kotoa pē, tau kau kotoa pē he feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni, ke tau hanga ʻo kātoangaʻi e moʻui, pea mo e ngāue ʻa e faifekau ko eni. Pea ʻoku ou hūfanga atu ai pē siʻi moutolu kotoa pē kāinga ʻofa. Pehē ki he faifekau pea mo e setuata e kāingalotu ko eni ʻoku tuʻu ʻaki e fatongia ʻi he pō ʻoku tau situʻa ki ai. Ka mou toe lava mai ʻo fai ʻetau hiva ʻi he efiafi ni, ʻi he pongipongi ni, fakamolemole. ʻOku ou teʻeki laveʻi pē mou aʻu ki he ongoongosia, ka mou kei maʻu ivi pē ke tā e haʻape ʻo Saione. Tau fakaʻapaʻapa ki he faifekau ko eni. Fakamālō, mālō e maʻu hiva lelei. Hiva tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia ʻoku ne taki ʻetau fononga. Neongo ko e hala ʻoku fou he ngaahi faingataʻa, ka ʻoku tokonaki pē ʻe Sihova e ivi. Ko e pekia hono ʻAlo, ko ia hotau Huhuʻi mo hotau Fakamoʻui. Mālō e hiva, pea mālō hono fai. Kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou fie tuku pē faingamālie ko eni ke fakafofonga ʻa e fakamālō ʻa e konifelenisi. Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, ʻa e konifelenisi kakato. Fakamālō ia e ngāue, e moʻui, pea mo e fononga naʻe fai ʻe he kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Faifekau Sione Fakafoʻou, Misinale Fakahoua. Pea ʻoku ʻomai ai pē mo e pōpoaki ʻofa kiate koe, Leni, kae ʻumaʻā siʻi fānau. Pea pehē foki he ʻulumotuʻa pea mo e fahu, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili. Moutolu ʻoku tali ange pē mei heni, Taʻokete, Misinale, kae ʻumaʻā e ngaahi tuofāfine, ʻoku ʻofa mai ʻa e Palesiteni pea mo e Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko hoʻomou foha eni naʻe tukuange ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ʻomi ia ʻo fakafoki mai kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai foki kafo mai ka kuo foki mole ʻa ʻene moʻui ʻi he fatongia. Ka ko ʻeta fakamālō mo e pōpoaki fekaungāmamahi, tauange pea mo e nonga ʻa e ʻOtua, ke ne fakapulupulu ʻaki kimoutolu e nonga pea mo e fiemālie, ka tau tuʻatamaki ko e ʻEiki ʻoku ne taki ʻa ʻetau fononga. Ko e ngaahi taimi naʻe tuku ai ʻa e pekia ʻi Tonga, naʻe fai ngaahi failotu mo e ngaahi ouau ʻa e siasi, fai fakafeʻao. Naʻe fai ai e ngaahi manatu melie. fuofuaʻi ʻofa, pea mo e ngaahi vahevahe folofola. Meʻa tatau pē ʻene hoko mai ki Nuʻusila ni. Fai kātoa e meʻa ko ia. Meʻa valepō, ko e fokotuʻu ai, fanongo ki he, ko e pehē. Siʻi meʻa lahi moʻoni ko e malanga kuo fai he kiʻi faʻē ʻo Sione. Ko e ngaahi veesi folofola mo e ngaahi manatu melie. ʻIa ʻoku ou tui kuo tau mākona lelei ʻi he ngaahi malanga kuo fai, pea mo hotau kiʻi tehina faifekau ko ē, kuo ne fakatātā mai kiate kitautolu. Neongo ia, pau ke fai e fatongia e siasi, ke fai e malanga fakamāvae ko ē, pea mo ʻetau fakamālō ʻi he faifekau. Ko e veesi ʻe fai mei ai e kiʻi fakamaʻa malanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā he Kosipeli ʻa Sione, ʻuluaki, veesi 6, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Naʻe hoko mai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua, ko hono hingoa ko Sione. Naʻe hoko mai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua, ko hono hingoa ko Sione. Kiʻi kaveinga, kei talafekau pē. Ko Sione eni ʻoku tau felōngoaki he pongipongi ni. Naʻe hoko mai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua, ko hono hingoa ko Sione. Pea ko e fehuʻi, Sione hai? John who? Was a man sent from God, and his name was John. Sione hai? ʻIa ʻoku takitaha pē ʻene tali kia Sione. Ko e kau Hepelū, ko e pē tau kiʻi konga kāinga ʻetau founga ngāue mo e kau Hepelū, tautautefito ki ai ʻoku tau hanga ʻo fakahingoa, fakahingoa ha meʻa, fakahingoa ha kolo, fakahingoa ha kakai. ʻOku ʻikai ke fai taʻeʻuhinga ia, ʻoku fai pē ia ʻoku ʻi ai e ʻuhinga, ʻa e ngaahi hingoa. Hangē ko eni, ko e taimi ko ē naʻe fanauʻi mai ai e māhanga ko ʻĪsoa pea mo Sēkope. Ko e tō mai ko ē ʻa ʻĪsoa, ko ʻĪsoa naʻe lahi, muʻomuʻa mai. Ko e tama ia ʻoku fulufulua. Ka naʻe ui pē nautolu ia ko ʻĪsoa, ko hono ʻuhinga ko e fulufulua. Pea muimui mai ki he tama ko eni hono māhanga, ʻoku pipiki mai ia ki he vaʻe ko ē ʻo ʻĪsoa. Pea ui leva ia ko Sēkope. Ko hono ʻuhinga pē, ko ʻene pipiki he vaʻe ko ē ʻo hono taʻokete. ʻOku pehē pē ʻa e tau fakahingoa ʻatautolu. Fakahingoa pē ko Faivaola. Ui naʻe meʻa naʻa ne fai. Pea ola. Fakahingoa pē ko Tēkina ʻi Moana. Ko e ui pē he ko e ʻuhinga ia ʻo e meʻa naʻe hoko. Ko e hingoa ko eni ko Sione. Kau mai ha tangata mei he ʻOtua, ko hono hingoa ko Sione. Ko e talanoa ko eni lahi ʻa e ngaahi Sione. Ko e Sione ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ko eni ko e ʻuhinga ko Sione Papitaiso. Ko Sione ia he lea faka-Hepelū, ʻuhinga pē ia ko e tangata ʻoku sino mālohi. ʻOku ʻi ai e meʻa ko ia kaukau, pea ko hono ʻatamai, ʻatamai vave, pea ko hono loto manavaʻofa, angaʻofa. Pea ko e ʻuhinga ia e lea Sione. Tau fakakaukau ki he tama ko eni, tau toʻo atu. Sione, sino mālohi, ʻio. ʻAtamai vave, ʻio. Angaʻofa, manavaʻofa, ʻio. Sione. Ka ko e fakamatala ko Sione Papitaiso. Taimi ko ē, tuʻutelima kātoa pē ʻa e kau Siu ʻi he tokotaha naʻe fai ki ai e talaʻofa. Hoko mai leva Sione. Tangata pē naʻe sino mālohi naʻe nofo he toafa. ʻIo, Tamai Langi naʻe ʻofa ki he kakai. Ko e ʻuluaki malanga fakaʻevangeliō ia ʻoku tau maheni mo ia he folofola. ʻA ʻene malangaʻi e kakai ke nau uki e fakatomala. Fakamatala ia ʻo pehē, naʻa ne hoko mai ke ne hanga ʻo fakahaaʻi e maama. Naʻe ʻikai ko ia e maama. Ka ko ʻene ngāue ko ē naʻa ne fai, ke ne hanga ʻo fakahaaʻi, fakamelomelo, teuteu haʻo fononga ki he hoko mai ʻa e maama moʻoni. Ngāue naʻe fai ʻe Sione. Malangaʻi e fakatomala. Papitaiso ʻo fakamolemole angahala. Ko Sione ko eni, ʻa e kiʻi Sione ko eni ʻa tautolu. Ko e kiʻi tama mohu talanoa. Fanongo he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku tau ō ai. Ko Sione ko eni ko e kiʻi Sione talanoaʻia mo. Ko e kiʻi felōngoaki mo Sione ʻi Haʻapai naʻa ku ʻalu ʻo ngāue ʻi Haʻapai ʻi he 1988. Felōngoaki ai pea mo Sione. Sione hai. ʻAlu ʻo ngāue ko Kavau, ʻuhinga ʻe ke holo ʻi ʻApiako, ko e talanoa ʻa Sione hai. Ko e hā hono tali e fehuʻi ko ia? Ka ko e tali nounou taha mo mahino. Ko e meʻa ʻa Sione Tēvolo. Ko e tama ia ko Sione ko e ʻuhinga ki ai. Tau ko e, ē? ʻOku kiʻi talanoa ki he ʻuluaki ʻe ko e ʻa Haʻapai mo e fāmili. Sione ko e tupu he fāmili ko eni fakakua. Fāmili kakai ngāue, mālohi, Haʻapai. Ka ko e mahino kiate au pehē ni. Ko e, naʻe ʻi ai e tangataʻeiki ko Saimone, pea maʻu hoa ia kia Seini Mākili. Pea ko e lahi taha ko ē he fānau, ko Sālesi Misinale. Pea fika ua ai, Muimui Fakaua. Fika tolu ai ʻa Mele Koloa, maʻu hoa kia Toa Pasi Tamanupeau. Pea siʻisiʻi taha leva ʻa Lupeni Fakaua. ʻA ia ko mahino kiate au, ko Sālesi Misinale, naʻe tuku ai ʻa Saimone Hotini, pea maʻu hoa ʻa Saimone Hotini kia Tomutila. Fakamatala ko e biokalafi, fihi atu ko e konga Haʻamoa, mo e konga Niua, mo e konga Haʻapai, Tonga, mo e vā kātoa, kātoa, ʻi toto ko ia, fiofio ko ia, ʻo tupu ai e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ko Sione. ʻA ia e fānau ia ʻa Saimone mo Tomutila, naʻe toko 10. Ka ko e fika 10 ʻa Sione. Ko Muimui Fakaua ia naʻe tupu ai e faifekau mālōlō ʻa tautolu ko Sione Alo Fakaua. ʻOku lahi pē Sione he fāmili ko eni. Tau ʻi heni pea mo Mele Koloa mo Tehina. Faifekau ʻi ʻAositelēlia. Ko e Fakaua ia. ʻE ʻi ai leva ʻenau tuofefine ko Mele Koloa naʻe mali ai mo e faifekau mālōlō ko Kuapasi Tamanupeau. ʻOku ʻikai ke tau mai ko e mokopuna ua eni ʻo Mele Koloa ko ia. ʻOku taumuʻa ʻi he ʻapasia ʻo e ʻaho. ʻA ko e siʻisiʻi ia ko Lupeni Fakaua, ko e fakapuleʻanga kakato kau Fakaua ia ʻi Haʻapai, ʻa e ki Tonga, pea mo Sione ai, mo Sione Tōmasi Fakaua, pea mo e siʻi ngaahi makapuna ʻoku tau ʻi heni, heni e kiʻi faifekau ko Sitani Fakaua, mo e setuata lahi ʻo e fonua Haʻapai, ko Sitani mo Saimone Fakamolemole. Pea mo e faiongoongo mei ʻAmelika, mei he fetongi ko ia mei Moʻui Tonga, Mateaki Fakaua. Tau, ʻoku kakato heni ʻa e kakai. Fakamolemole pē Toketā Puleako, fakatonutonu mai kapau ʻoku fehālaaki fakamatala. Ka ko e fāmili ia naʻe tupu ai ʻa Sione, ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he pongipongi ni. Sione. Pea naʻe fakahinoa ia pea mei he fāmili ʻo Tomitila, ʻi hono tuongaʻane ʻo Palesiteni Mālōlō, ko Lehopoame Toʻa Tongaʻonevai. Naʻe leva ʻoange e hingoa. Ko e hingoa eni naʻe papitaiso ʻaki e tama ko eni, ko Sione Faʻufoʻou Misinale. Papi ʻaki ia. Ko e papitaiso ko ʻetau fakahingoa ʻo fai he papitaiso. Ko hono moʻoni naʻe tuku fakalelei pē ʻe Sione hono kiʻi hingoa naʻe papi ʻaki ia. Kae hū ia ki tuʻa toʻo e kiʻi hingoa, takai holo mo ia. Takai mo ia, hū mo ia ki he ako, pea ʻalu atu he Sāpate, takai holo mo ia ʻi Pangai. Pea ʻalu atu he Kolisi Tāufaʻāhau, hū ange mo e kiʻi hingoa ko ia, takai holo mo ia, hū mo ia he Kolisi ko Tupou. Takai holo ʻene kiʻi ngāue naʻe fai. ʻIa, ko e fakamatala ko ē pehē naʻe maʻu hoa tuʻo ua ʻa Sione. ʻA ia ʻoku tau pehē, hā naʻe ui ai e tama ko Sione Tēvolo. Tau pehē. Kapau ko Sione Tēvolo ko hono fōtunga, ʻe ʻikai ke tui ki ai haʻa sini ia mo koula, ʻikai ke na tui naua ki ai. He ʻikai naʻe maʻu hoa tuʻo ua ʻa Sione ia. Ka kapau ko e ʻuhinga ʻe ui ko e tēvolo ko hono fōtunga, ʻa ia ʻoku fuʻu tui ki ai. He kapau ko e ʻuhinga ʻe ui e tēvolo ko e fōtunga, moʻoni e lau ʻa e motuʻa Vavaʻu, tuku e lau ki ai. He tō lahi fakatēvolo ia. Siʻi fakamatala ko ē ʻa e piokalafi pehē, ko e tama ni, moʻoni e lea ko e vale kae kau. Ko e feinga ke kau. He mou pehē, ko e fānau toko 10. Ka ko e fānau fefine, ko e kiʻi tangata ua, ko Misinale. Pea mo e fanga tuofāfine, maʻu kātoa ʻe nautolu e tokanga. Maʻu kātoa ʻe nautolu e tokanga. Fēfē kiʻi tama fika 10. Pau pē ke feinga mālohi ia ke ʻi ai hano ʻinasi he tokanga. Pea ko e feinga mālohi ko ia, mahino ko e ongo ngata, mate ngata, kole tā, ʻi he taimi lahi. Ko ʻene feinga ke kau, ko ʻene feinga ke maʻu hano ʻinasi he tokanga. Pehē pē ʻa e tupu, tupunga ʻakau. Feinga kātoa pē ke nau ʻasi ki he laʻā, ke nau maʻu moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi fuʻu ʻakau ia, ʻoku ʻi lalo ia he fuʻu ʻakau ia. ʻE feinga ia ha kiʻi tama. ʻOku hangē leva, ʻoku ʻasi kehe ia mei he toenga ko ē ʻo e fuʻu ʻakau lalahi. Ko e kiʻi lea ʻoku ngāueʻaki he taimi ko ē fononga saliote. Ko e kiʻi foʻi kahoki ko ē ʻoku fanga fakatapu, ngāueʻaki leʻo lahi, ko ia ʻe ʻoange mei lolo. ʻE pehē moʻui ʻa e fika 10. ʻE feinga ke kiʻi ʻasi hake ha maʻu ʻene kiʻi meʻi laʻā. ʻE kiʻi taimi ni ʻe kiʻi tangi leʻo lahi ke maʻu ʻene meʻi lolo. Mahino foki naʻe lahi lomi e misinale ki Tausiʻi. ʻIa, pehē holo ai pē, talamai ko e taimi ʻoku haʻu ai ko ē mei Nāvea ki Haʻatoʻu, ko e meʻa tatau pē, ko e meʻa ʻalu atu ko e Sione ʻoku lalahi foki e tamaiki ko ia, ko ʻene fai ko ē foʻi ʻulungaanga tatau. Ko e foki eni ko e Sione hū ange ko ē ki he ngaahi feohiʻanga. Kau ai mo e Lautohi Faka-Sāpate. Kau ai mo e kolisi. Kuo pau pē ke fai ʻe Sione e meʻa ke maʻu ai e tokanga. Ka ko hono moʻoni, ko e fai ʻa e Sione ʻo e meʻa ko ē, pea tau tokanga ai kia Sione. Pea ko ʻetau tokanga kia Sione, ʻikai ko ha hia molatale ia naʻe fai ʻe Sione. Ko e ʻū feinga ʻa Sione ke kau, ko e meʻa ē ko ē naʻe faʻa fakakina kiate kitautolu. He ʻikai ke fakalongolongo pē ʻa Sione ia. He ʻoku ongoʻi ʻe Sione ia, ʻe maʻu e meʻa ia kātoa he tufa ia ka meʻa ko ē. Kae siʻi hala pē. ʻAlu e hingoa ko eni ʻo Sione, takai holo ʻi Tongatapu. Takai holo he ʻū ʻapaʻanga naʻe ʻi ai, naʻe kiʻi ʻalu ngāue Potungāue Hila, hū ki Siaʻatoutai. Kātoa e ʻū feituʻu kātoa, naʻe fononga sione, tau mamata ki he taimi naʻe fai ai e ngaahi fononga ko ē ki siasi. ʻOngo e taha kotoa pē ʻo fai ʻenau talaloto mo ʻenau manatu melie. Naʻe kau ʻa Sione mo kinautolu. Ka ko e kau ʻa Sione mo kinautolu, faingofua e puʻi ʻa e taha kotoa pē ʻia Sione. Koeʻuhi ʻe pāngofua Sione ia, ʻe loto lahi Sione ia. Ko e meʻa pē naʻe fakaʻamu ʻa Sione ki ai, ʻoku kau. ʻOku kau. Kau ki he akoʻanga, kau ki he fāmili, kau ki he siasi. Tau fakatātā ʻi he ʻaho ʻoku tau ongoʻi ko e tama ko eni naʻe kau. Ko e pē tēvolo. Ko e foʻi lea ʻe taha ʻoku tau hanga ʻai ki he tēvolo, ko e fili. ʻOku talanoa fakatātā ko eni naʻa tau fononga mai mo ia he Sāpate kuo mili. Naʻe talanoa ia felāveʻi ia mo e ngāue naʻe fai ʻe he lelei, mo e ngāue naʻe fai ʻe he fili. Tō ko e tenga lelei, fai fili ʻo tosi. Ko e tō ko e uite, ʻalu e haʻu e fili, tō ʻe ia e tea, e haʻu ko e uite. ʻOku tau ʻai leva e kiʻi foʻi lea ko eni ki ai, ko e fili, ko e tēvolo, ʻoku faʻahi kehe. ʻOku faʻahi kehe. Ko e ʻuhinga ʻetau foʻi lea ko e faʻahi kehe. He ʻoku ua e faʻahi. Ko e faʻahi ʻa tautolu, ko e faʻahi kehe. Naʻe faʻahi kehe ʻa Sione. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku kau ia heʻetau faʻahi. ʻOku nofo ia ʻo feinga ia ke kau ki he faʻahi ko ē. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku kau he faʻahi ko ē, ʻoku nau feinga mai ke kau ki he faʻahi ʻa e lelei. Tau hila he kiʻi himi ko ē, 399, ʻo na fiu. ʻA e kiʻi veesi ʻe taha pē. Tokangaʻi ʻa Tīmasi, ʻumaʻā ʻa Siutasi. He ko Tōmasi, sorry, he ko Tīmasi mo Siutasi, naʻa na kau naua he faʻahi ko ē. Pea ʻalu ʻa Tīmasi ʻo ʻofa ia he koloa. Toe muimui pē mo Siutasi, ʻofa ia he paʻanga. Pea na tukuange e faʻahi ko ē. Pea pehē leva he kiʻi veesi, tokangaʻi ʻa Tīmasi, ʻumaʻā ʻa Siutasi, ka pehē pē ha kakai ʻoku nau hanga ʻo liʻaki e koloa ʻe mai. Ko e ngāue ko eni ʻoku tau fai. Pea maʻu e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ʻo puʻi ai e siasi. Ko e feingaʻi mai e kakai mei he faʻahi ko ē ke nau ʻinasi ʻi he tāpuaki ko e faʻahi ʻa e lelei, ko e faʻahi ʻa e ʻEiki. ʻA e kiʻi talaloto naʻe hiki ʻe Sione. Naʻe talaloto ia pē he faifekau, tau ia he ʻōfisi. Pea ko ʻene kiʻi talaloto pē. Ko e ʻinasi pē au ia he fāmili maʻa e ngāue ko eni. Neongo naʻa ku tupu talangataʻa, ka ko e ʻOtua pē naʻa ne taki mai ʻeku moʻui ʻi he hala naʻe fou mai ai. Pea ko e talaloto ia ki heʻeku moʻui, ko e himi 442. Ko au pē he angahala. Naʻe tala pē ke u ʻalu atu. Kae hao ʻi ho talatala. ʻA e hia matea ko au. Ko e angahala pē au, ka naʻe pau pē ʻa e hala naʻe tala ke u fou ai, ka naʻa ku taʻetokanga ki ai. Kae fakafetaʻi ko hoku monūʻiaʻanga, ko e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ne liuanga ʻeku moʻui ʻo liliu mei he mate ki he moʻui. ʻO hoko ko e fale ʻo e ʻOtua, fai ai e liliu hingoa. Ko Pēteli, situʻa mei he manavahē mo e lusa kae muimui ki he ʻOtua. Pea ne hiki ai e kiʻi veesi folofola ko eni, ko Sēnesi vahe 28 veesi 19. Pea ne fakahingoa e potu ko ia ko Pēteli, ʻuhinga Pēteli ko e fale ʻo e ʻOtua. Ka ko Lusa ʻa e hingoa ʻo e kolo ʻi muʻa. Ko eni e potu folofola ne fuofua malanga ai ʻi Nafualu. Pea ko ia e potu folofola manako ke tuku tapu ʻaki ʻa e moʻui pea mo e ngāue ʻoku ou kole ki ai. Maʻu ʻe Sione e kiʻi foʻi veesi ko eni, ʻo ne tuku tapu ia ʻi heʻene moʻui. Ko e liliu hingoa. He ko e talanoa ko ē ʻo Sēkope, ko e talanoa ia ʻoku manako e tama ni ai heni. Ko Sēkope foki ko e tama naʻe kākā, naʻe loi. Pea ne hanga ʻo kākaaʻi ʻene tangataʻeiki, koeʻuhi ke ne maʻu ʻa e ʻinasi ko ē ʻo e foha lahi. Pea hola leva heʻene manavahē. Hola atu ʻo mohe ʻo misi. Pea ko ʻene misi pea mamata ia ki he fuʻu tuʻunga ʻoku tuʻu mei māmani ʻo taupilangi, fai hake mo hifo ai e kau ʻāngelo. Pea ʻoku ʻafio hifo e ʻOtua mei ʻolunga ʻo ne folofola kiate ia. Ko au ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ko e ʻOtua ʻo ʻAisake. Te u tauhi koe ʻi ho hala fua pē. Pea te u ʻoatu kiate koe e talaʻofa naʻe fua. Sio ko e talaʻofa ʻi ko eni. ʻA eni ko ē naʻa ne hanga ko ē ʻo kaihaʻasi ko ē pea mei hono taʻokete, pea mei heʻene tamai. Ko ia ʻoku ʻoange ia ʻe he ʻOtua. Pea ofo ai e tama ni ʻo ne pehē, Tā ʻoku ʻafio ʻa Sihova he potu ni, ka ʻikai ke u ʻilo ki ai ʻe au. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni, ko e matapā eni ʻo langi. Talu ai mo ʻene hanga ʻo fakahingoa ʻa e potu ko eni ko Pēteli. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua. ʻO liliu ai pea mei he Lusa. Ko e liliu mai e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Naʻe ʻi ai pē hingoa naʻe ʻiloʻi ʻaki ʻi muʻa. Ka ko e ʻaho ni ʻoku foki mai. Ka ko e foki ko ē ʻa e foha maumau koloa ni. Kātoanga fiefia e fāmili. Pea mo e kāinga. E tama ni naʻe mole, kuo maʻu. Pea ko e foki mai ko eni ʻoku ne talanoa mai kuo liunga e moʻui. Ke haʻu pē ia ʻo maʻu e tamai. ʻOmi e pulupulu fungani. ʻOmi pē Sione Faʻafou misinale fakahua ʻo ʻoange ki ai. Ka kuo tānaki mai muʻa hono hingoa ko Faifekau Sione Faʻafou misinale fakahua. Ko e hingoa ia ʻoku tau fakamāvae mo ia ʻi he ʻaho ko eni. Kaveinga ki he tama fekau. Ko e tama faipuʻi pē ʻa Sione ia. Pea ko kinautolu ʻoku fai tuʻutuʻuni, ko ʻenau hanga holo ko ē ki ha taha, pea ko ʻetau lea ʻoku pehē, ʻoku tolongia e veka ko ʻene takaofi. Ko hai ʻoku ne tolongi ha veka ʻo tau? ʻOku ʻi ai ʻetau lea ʻoku pehē, ko e tolo veka ʻa e paʻanga ko ē. Mole he meʻa maumau taimi, ʻikai maʻu ʻa. Ka ko ʻetau lea, tolongia e veka ko ʻene ofi mai. ʻOku pehē ʻa Sione, ʻeke ki he fofoa. Ko e veka pē eni naʻe takaofi ki Faiʻepuʻi. ʻEke ki he ngaahi akoʻanga. ʻEke ki he siasi. ʻEke ki he tēkina. Ka ko eni kau tama ko ena naʻa puʻi tavale ʻia Sione. Ka tau pehē, kei talafekau pē Sione. Sione ʻoku ke faifekau, ʻio, ʻoku kei talafekau pē Sione, ke fai ʻetau puʻi. ʻEtau pehē leva, tau ke fakafuofua e puʻi. ʻA tau pehē, ʻoku tonu pē ke tala mai e tama ko ē ʻoku ʻalu e puʻi. Fakafuofua hoʻomou puʻi. Kae pehē pē tama, ʻikai. Ka fefeka e fekau na ʻEiki ʻe tokoni mai. Ke toʻo hake pē ʻo fua nofo atu ʻo fai. Ko e laumālie ē naʻe fai ʻaki ʻa e fononga ʻa e talafekau. Ko e lele ko eni ʻoku ʻiloa he sipoti ko e lele malafoni. Kilomita ʻe 40. Lele mei Malafoni ki ʻAtenisi. Pea ko hono tala pehē, talaange he tama fai ko ē puʻi, Lele taha ʻi ʻAtenisi ko eni ʻoku tau siʻi ikuna ʻe tautolu e tau. He ko e ngaahi vaka ena ʻoku nau takai hake nautolu ʻi tahi. Takai ofi nautolu. Ko e foʻi lele ena, lele mamaʻo ʻaupito ia. He ko e lele ia ʻa e tama. Tama, ʻi Fitipitisi. Ko e lele, ko e talanoa, ko e lele ko ia. ʻEne feinga ko ē ke aʻu kimuʻa he fili. Ke ne tala ki ʻAtenisi, kuo tau ikuna. Naʻe ongo atu pē ʻene kaila. Kuo aʻu e fekau. Ka kuo tō ai pē tama ko eni, ʻo mole ʻene moʻui. Pehē leva ʻe Kalisi, tau hanga ʻo fakamanatu ʻa e feilaulau ko eni. He tau hanga ʻo ʻai ha lele he sipoti. Ko e lele lōloa taha. Ko e lele malafoni. ʻOku ʻi ai ʻetau hingoa ʻi Tonga ko e tōpui. Ko e tō he puʻi. Naʻa nau ō pē ʻo fai e fekau. Pea mole ʻenau moʻui. Kae aʻu ʻa e fekau. ʻEleni, fakamālō lahi atu. Naʻa ku nofo pē ʻi Nuʻusila ni, naʻa ku fānau. Kae ʻoange e husepāniti ke ʻalu ʻo fai e talafekau. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku kei talafekau pē ʻa Sione. ʻOku moʻoni e punake naʻa tau fasi. ʻIkai ko e fekau ē ʻoku kei fononga ai. ʻIkai ko koe naʻe pehē ke fou mai ʻi he hala. ʻIkai ke tuku au ke tēkina ai. Tēkina ai. Ko e talanoa ko eni e meʻa ko e talanoa hingoa. ʻI ai e kakai ia naʻe liliu ʻenau hingoa Tohi Tapu. ʻĒpalahame. ʻIloa ai ʻa Saula. Naʻe liliu hono hingoa ko Paula. Naʻe meʻa ia naʻe mamahiʻi ʻe Saula. Naʻe ʻi ai e faʻahi ia naʻe kau ai ʻa Saula. Ka naʻe feingaʻi ʻe Saula ʻo tō mai ki he faʻahi ko ē. Pea ngāue mālohi he faʻahi ko ē. Pea talaloto ai ʻa Saula ʻi heʻene Paula. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku lau ko e fakakoloa ʻi muʻa. Kuo u lau ʻi he kiʻi muʻa ʻi he fungani ʻo e ʻiloʻi ʻa e Fakamoʻui. Pea ʻoku ou tui ʻe pehē pē talaloto. Kuo fai e liliu hingoa. Toʻo atu ʻa e manukia. Pea ʻave palakū. ʻI he taimi naʻe foki ai ko ē ʻa Sēkope ke felongoaki pea mo hono taʻokete naʻa ne kākaʻi. Feinga pē ʻa Sēkope ke toe ʻai pē ʻene kiʻi fou, ke ne toe tauheleʻi pē, ke ne hanga pē ʻo tauheleʻi mai. Pea kimuʻa ke ne aʻu mo ʻene foʻi palani fokotuʻutuʻu ʻo ʻene felongoaki pea mo hono taʻokete. Kuo ʻaʻahi mai ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻo na fefaʻuhi pea mo Sēkope. Pea ko e fefaʻuhi ko ia, naʻe fai ai e liliu hingoa. Naʻe fai ai e liliu hingoa. Ko e tamaioʻeiki ko eni, ko e tamaioʻeiki fefaʻuhi moʻoni. ʻI he vaʻe hala kotoa pē naʻe fou ai, fai pē fefaʻuhi. Ka ko e fungani talanoa meia Sione. Naʻe tali pē ʻe Sione. Naʻe ʻi ai e kuonga muʻa ʻo ʻene moʻui. ʻOku ko e kovi ʻa e ʻikai ke fakafufū. Hingoa ko Sēkope, mahino e palakū. Puke atu pē. Te u kei talafekau pē. Puke ko ia, talaange he ʻāngelo. Ei, ko eni mafua ia, ta tukuange au kava. Talaange ʻe Sēkope, ʻikai, ʻikai te ke tukuange koe, te ke tukuange koe, ka ʻalu ke tāpuaki ia. He ʻata kuo mafua, ʻata kuo lava, kuo fai pē liliu hingoa, ko hoku anga kuo liliu. Sione Fakafoʻou misinale, ko hoku anga kuo liliu, toʻo atu hoku manukia, ʻe ʻave hoku palakū. ʻIkai te u kei tokaʻi e haʻu hoku taʻokete. Te te tuku ki hai, kuo u lavaʻi pē ʻa e ʻOtua he fefaʻuhi kuo fai. Ko ia pē te ke malu ai, kuo pau moʻoku ʻa e fonua. Hoko atu ʻa e talafekau Sione, hoko atu ʻa e tēkina ki ʻApemano. Tuku mai kiate kimautolu ke hoko atu e fononga. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. fakaʻosi ʻo e fefaʻuhi. Moʻoni ko e kongiao, ʻe ʻikai te te faʻa fufū. Hoku hingoa ko Sēkope Mahino Tupalapu, ka te te puke atu pē neongo ʻete taʻengata. Naʻe ʻikai ko e fai lelei naʻa ke haʻanu hifo ai. ʻIo. He laumālie mate pē, he loto ʻuli mo vaivai. ʻIo. Ko eni naʻa ke haʻu ki ai. ʻIo. Ko honau huhuʻi ke lavaʻi. Mālō. Fā e konga. ʻE, ʻe, he ata kuo mafoa. Tā kuo lava e kū. Kuo fai pē he liliu hingoa, ko hoku anga kuo liliu. Toʻo atu hoku manukia ʻo ʻave hoku palamu. Veesi fakaʻosi. ʻOku ʻikai te u kei tokaʻi ʻa e haʻu ʻa hoku tokoua. He te te tuka kia hai, kuo u lavaʻi pē ʻa e ʻOtua. Ko ia pē te te malu ai, kuo pau moʻoku ʻa e fonua. kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ouau ki malanga. ʻOku muimui atu ai pē pekia. Ka ʻe taimi siʻi pē kuo tāmateʻi atu, kau ʻalu ki malaʻe. Hoko atu e ngāue. Ko e fatu moto. Ka ʻikai ke laivi malaʻe te u record pē, ko e ʻikai ha power. Toki release atu. ʻOi, ʻofa atu kimoutolu. Sai, ʻe hanga ʻo ʻofa atu heni, kau ʻalu ē. Ke ko e kau kei muʻa ē. Toki ʻalu ʻa Sione. ʻOfa atu kimoutolu.